Kami tongnairokni jwngjal tei pailangliya. Lama hamya, twi kahamni sep manya, juda juda sep manya wngwi kwrwi bigra nukhungni lukurok jwngjalo kwlai ma tongbaio, khorang tisalai ma tonglaio. Abo hai kheno kaisa birmani koktwma kasawi phaijaokha Khowai Hangkor Champahor Bandari kamio. Koktwma saimankha kamini lukurok talo sal 15 hairok se pherang jatini sep mano. Borokni kok silchamung wngkha block gana tongtwtwi se kaham sep manya pherangrokni. Pherang tangbidingno waire waino sakha, phiyaba mungsa khunju khwnaliya. Aswk simiya teibo saimankha pherang sokya twtwi se rang kwbang kwbangni bill rok phaio. Abo bai teibo uanok laijak lukurok rang sunanino kok twiwi. Tini kokma karon hwnkhe da, chwng je BPL card hwnwi current free mankha chwng do. Hwnkhe chwng 7 mas jabot chwngno current riphaimani, current meter bo khasi riphaimani ta 7 mas wngkha. Hwnkhe 7 mas no chwng swngkha je current meter khachinani swngkha chwng mo buphuru bill rina kwlai hwnkhe bo je sao nwng boi maya khai ta ridi, boi mankhe se ridi. Hwnkhe boi maya kho rijakya. Hwnkhe pujani swkang khai, pujani maso khai chini oro 7 din moto, 4 din da 5 din current phaiya tongkha. Aphuru khe chwng thangkha. Hwnkhe ani boi mankha. Hwnkhe boi o bwswk bill kakha, 1700 taka bill kajak. 1700 taka bill kawi tei 700 taka tong rwkha rijakya kho. Hwnkhe aboni pore hwnkhe current department ni borok phaiwi chini meter check khaipaikha, ani 700 taka tongthani 7055 taka hinwi ano token kari kwlangkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng block o thangkha, bare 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 thangkha. Hwnkhe je o je current department ni jotoni slai kotor tamo jani hina abo ang bo sachuk maya. Hwnkhe bo je sao aphuru khe bo bai malaiya mang. Hwnkhe tei borok rok bai malai, borok sao kotor kwrwi tamni sanai chwng atorok hinwi sao. Hwnkhe chwng aboni pore tini jora soi bar thangkha. Hwnkhe tini khe thangwi saikha borokno chini mo current bepar tam khainai. Hwnkhe borok khe sao norok current songmani bwtwi wngkha bai swngo. Hwnkhe ang sakha chini current 1700 taka o tei 700 taka rina tongkho, tabuk tamoni bagwi 7000 taka kasa rang hinwi swngkha. Hwnkhe bo je sao norok sokmani norok ma rinai. Hwnkhe aphuru khe ang sir no proshno khaikha je phang swng hinwi, sir current bill dino bwskai ka hinwi swngkha ang. 7 maso se bill bade 7000 taka kao hwnkhe sir dino current bill bwskai phai hinwi swngkha. Aphuru khe ano sir sao, apni sokhe norok khe saimano norok current songnai rok sao. Hwnkhe ang sakha aphuru khe, sir, ang current bill, ang current songnai, ang current bill ni ang bo niyom saimano. Ang bigra borok, kam khai chanai borok. Ani nok duita nok tongo. Ani bwsa thutai nogo ekta fan, ekta bulb. Hwnkhe ang thuma nok tang fan paimaya, ani fan kwrwi. Ekta current, ekta current nok kotoro tongo, gadano ekta tongo. Abswk nani TV kwrwi, fridge kwrwi. Apni song to gwnang nung khna sir, ang o kotoro sakha. Apni song duita fridge rok tongma khna, duita TV tongma khna. Apni song bill bade ko 7 maso 17,000 taka sir hinwi ang swngkha. Abo khe ano sir sao tamo, do thik ase, hwnkhe norok maso 5 khai paidi o bill no. Hwnkhe ang sakha, sir ang maso 5 khai paimaya, ang je dino kam khaio, a dino se ang mai ma chao. Ang bigra borok, ang paimana kwrwi. O meter no sogok tlang phaidi, recharge thepana khe thepai ri phaidi, thepai khe tongthong, chwng hor mwchangwi tongnai, chwng agi borok hai khe tongnai chwng sir, chwng Tiprasa borok kwrwi hinwi sakha. Ebono ta. Iko. Chwng BPL o. APL bo. APL, BPL hinwi APL khe tamni bagwi ri, BPL khe tamni bagwi ri. BPL to jara kwrwi rok wng na bele. BPL hwnkhe to kwrwi no. Ngai gwnang khe to APL. Jara BPL no current free rinai hinwi phaikha. Hwnkhe bo BPL bai joto soman to. Hwnkhe BPL bo kwrwi khe, APL bo kwrwi khe, mo joto gwnang. BPL, APL hinwi bo se chari khani nogoi mo se mo bill kaya. Abo ta chwng pas bar thangkha, tini bai khe sosi soi bar thangkha. Swkang khe sao ang, aphuru khe kaka bai thangkha. Iko sin kaka bai thangkha. Nogo pas jona chari khani bo se 7 maso Monindro sir 17,000, 15,000 kaiye. Mo borok buji yang tongkha. Nung khe aphuru tini khe kwrwi chwng thangmani dino khe tei masa o achuknai aphuru kwrwi. Bo sao, bono kisa bujok rohorgadi, bongni mo mwswk wng tongmani borok bujiya wng tongkha hinwi sao. Sir, chwng bujikha, bujiwi no chwng jara mo je ri tongmani bill chwngno poriskar clear wngkha hinwi ri horo. Hwnkhe aphuru khe mo bill borok norok hui toniba hinwi sakha. Abo norok bujiya hinwi sao. Bujok rohordi hinwi sao. Hwnkhe bo bujok rohorkha. Thikno bujikha sir, hinwi ang jotono para phai sapaikha. Mwtwi mwtwi sao. Abono tam khai songsodon khaiman sir hinwi swngmani. Omo online o dai sikha. Chwng tei kun khainani pot kwrwi hinwi sao. Online o diyasini phaikha hwnkhe chwng thik khai rima khamwi chao. Hwnkhe tei aboni pore thangsa kha uskango Sukubar dino thangna. Sukubar dino thang. BPL card nai nai tongri. 31 tarikh o thango. BPL card ko kunu sikriya. Kunu dam sikriya. Hwnkhe no sao. APL ni masa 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 kaya. Gopal sir khe sao. A dino khai o SDO sir kwrwi. Bo sir phaikha tu salai riwana ang sir chwng hwnkhe abono gosi manglak khaina moton kwrwi. SDO sir phaikhe khaile da ma naya nwng hinwi sai rwmani o kok tini khe kwrwi saokha. Khai si maya hinwi sao SDO sir kai. 18,900 no ahaino ri thang sinai, chwng tam khai ri thang sinai cha. Chwng ri maya chini meter box khulok. Nogo pas jona chari khai base. Chini nogo maso 17,000 kaya, bosoro 7 maso 17,000, 18,000 jibono kaya. Bulb kaisa si joto fan kaisa bai ki 17,900 kana kok diba. A je check khaina phainai rok phaini salni swkangno chwngbo bill ri phaio. Taini 2 din pore khaino borok phaiwi check khai phaikha, mwswk kajak hinwi sao. ID number turi hinwi sao, hwnkhe ID number tikhlai rikha. Hwnkhe norok bill riya da hinwi chwngo, bill kagoj phunuk rikha. Iko naidi tangwi bill riya tongnani. Hwnkhe hai mwswk kajak bwla hinwi sao. Hwnkhe norok aphuru zero khaiya na ta hinwi sakha ang check khainai rokno. Meter box check khainai rokno ang sakha, norok aphuru zero khai thepa paiya na ta hinwi sao. Hwnkhe nokni sab thepa pai hinwi chwngo ang sakha, Nirmal thepa paio. 7 mas siko chini jotoi. Chwng ri tongo, 7 maso bo chwng riya wngya. 1 maso pai riya se thangya ko chini, hwnkhe ri thangphuru khe sao borok clear no wngjak nokni hinwi. Aswkno. Ebono ta. Iko. Chwng BPL o. APL bo. APL, BPL hinwi APL khe tamni bagwi ri, BPL khe tamni bagwi. BPL to jara kwrwi rok wngna bwle. BPL hwnkhe to kwrwi no. Gwnang khe to APL. Jara BPL no current free rinai hinwi phaikha. Hwnkhe bo BPL bai joto soman to. Hwnkhe BPL bo kwrwi khe, APL bo kwrwi khe, mo joto gwnang. BPL, APL hin bo se chari khani nogoi mo se mo bill kaya. Abo ta chwng pas bar thangkha, tini bai khe sosi soi bar thangkha. Swkang khe sao ang, aphuru khe kaka bai thangkha. Iko sin kaka bai thangkha. Nogo pas jona chari khani bo se 7 maso Monindro sir 17,000, 15,000 kaiye. Mo borok buji yang tongkha. Nungki aphuru tini khe kwrwi chwng thangmani dino khe tei masa o achuknai aphuru kwrwi. Bo sao, bono kisa bujok rohorgadi, bongni mo mwswk wng tongmani borok bujiya wng tongkha hinwi sao. Sir, chwng bujikha, bujiwi no chwng jara mo je ri tongmani bill chwngno poriskar clear wngkha hinwi ri horo. Hwnkhe aphuru khe mo bill borok norok hui toniba hinwi sakha. Abo norok bujiya hinwi sao. Bujok rohordi hinwi sao, hwnkhe bo bujok rohorkha. Thikno bujikha sir, hinwi ang jotono para phai sapaikha, mwtwi mwtwi sao. Abono tam khai songsodon khaiman sir hinwi swngmani, omo online o dai sikha, chwng tei kunu khainani pot kwrwi hinwi sao. Online o diyasini phaikha hwnkhe chwng thik khai rima khamwi sao. Hwnkhe tei aboni pore thangsa kha uskango Sukbar dino thangna. Sukbar dino thang. BPL card nai nai tongri. 31 tarikh o thango. BPL card ko aro kunu si kwrwi, kunu dam si kwrwi. Hwnkhe no sao. APL ni masa masa Gopal, masa kaya. Gopal sir khe sao. A dino khai o SDO sir kwrwi. Bo sir phaikha to salai riwana, ang bo sir ching hwnkhe abono gosi manglak khaina moton kwrwi. SDO sir phaikhe khaile da ma naya nwng hinwi sai rw mani o kok tini khe kwrwi sao kha. Khai si maya hinwi sao SDO sir khai. Khai somosya khai ang baptwi baptwi ani bo 7 maso prai current bill phaikha 4976 taka. Hwnkhe ang aswk din bo ani proti mase borokno sao nini current bill kwrwi clear clear hinwi bo token di horo ano. Hwnkhe iko token bo satta tongmani. Hwnkhe ang tini bo prai pas bar da soi bar thaka. Pas bar thaka, o chwngno khaiya. Hwnkhe pas bar thaka. Token bo tongo iko. Token bo tongo. Hwnkhe chwng borok barongbar sao nokni abo agi kisa balance kwcha rijak tongna, omo tongna. Hwnkhe norok borok bill khai. Balance kwchai tongkhe nok balance nok tang balance no aro hui waisa bai no hobai ya. Kwrwi khai, kwrwi khlai ya. Hwnkhe nok bill khai borok bill kwrwi kha, kwrwi khai. Hwnkhe ta aboni pore khe o sa hwnkhe phaiwi bok bill khai paikha. O thanai bwtai 2 mas wngkha na. Hwnkhe phai khe ani bill aswk phai tong kha, 8000 wngo, prai 5000 no. Hwnkhe naidi ani bill riman bo 1400. Hwnkhe aro bo teisa wngo prai 5000. Pas bai yang wngo hwnkhe prai 7000. He maso si 7000. Masa 1000 kwlai tongkha, chwng kwrwi borok, Antodoi borok rok bwtwi khe bachinani. Iko ani nok rok bo naithok, iko current bulb thaisa rijak, na TV tongo, na fridge tongo, na motor tongo, na TV tong. Iko jotono nukthuk, ang swkai onurot khaio, jete mwtwi khai ang bachinani ani kunu lama kwrwi. Iko. Ang abono jotono no chini mondol sir no bo ang onurot khaio, mwtwi khe bwtwi bachi manai chwng. Iko ani nok rok bo naithok, iko current bulb thaisa rijak, na TV tongo, na fridge tongo, na motor tongo, na TV tong. Iko jotono nukthuk, ang swkai onurot khaio, jete mwtwi khai ang bachinani ani kunu lama kwrwi. Iko. Ang abono jotono no chini mondol sir no bo ang onurot khaio, mwtwi khe bwtwi bachi manai chwng. Indro Debbarma sayo. Oroni current ni bidu, chwng SDO ajda saimaya bidu saio. Hwnkhe bo aptwi mang bujok bujok ro nong bill kwchajak kisa kisa abo rungjak twi se nong aptwi wngwi tongo. Hwnkhe rungjak twi tongo, thik no. Rungjak twi no bill bwtwi khai. Rung tongkha saimano chwngo bango. Bo bill bo aptwi khe koi bosor ni no rungwi aswk bang, 7 mas aswk bang kok ya bele. 7 mas aswk bang kok. Ang agi tila tongphuru bo ani atwi khoksa kwrwi khe ang clear khai. Bill se mo kagoj se tamba. Iko abo bill. Hwnkhe tak iko ang kok aswk no tak borok sa. Oro tei tam tongna tongkho. Oro tei tam tongna tongkho, chwng mo kunu song manya. Mo kagoj ni kunu dam kwrwi hinkai. Borok bill khai homani. Hwnkhe bukhuk mani borok bill khai mano ta chwngno. Ha. Chini mo hwnkhe Tulasi Kokbolok para, hwnkhe chini mo Bandari para hwnjago ta. Hwnkhe bolok bai gana no. Bolok gana chwng, joto gana chwng ta. Chwng bolok gana khe current manma bo chwng. Sida current maso, khub maso khe 15 din rok se ma sokya na. Current aswk khe disturb khaio chini o jaga o. Borok kaham khai bo thik khai swnam ya, kusta bo ya iko. Uskang se chwng o bisi kwtal ni dino hini palai lainai hini bo cherai rok or or nalai tongkha current kwrwi. A dino bo chwng hor dipsa mwrwgwi geng mwrwgwi chwng current ma swnam laikha. Borok no call rima bo borok phaiya. Borok chero current bo sob somoi rite moto haiya. 2-3 dino ahaino salsa rok kwrwi, sapta o 2 din rok kwrwi, 1 din rok kwrwi, atwi mang se chwng khub kosto khai se tong tongo current ni bagwi. Emni khai chini mo bolok gana. Ekdom bolok chomoni kinar se chwng. Chwng para bo gana chini oro current se disturb wngna kok ya. Borok chini oro current bo thik khai rite moto current rok chwngno thik khai hoya. Do thik ase, nongno chwng mo maso teha current bill check khai paiwi, meter check khai paiwi, tam khai ma naigwi nai sao. Hwnkhe chwng tei abono chwng o phainai maso chwng nasing maliya, tai iko apni sao nuhunwi chwng maso bwswk current bill kai ba apni soto swngkha dunia gorogwi buini kok swng tongo, sai tongo, dunia ni kok somosto saiman tongo, apni song swngna naio, dino bwswk current bill kana, maso current bill bwswk kana, apni song swngna naio chwng aswk nani kok.